Почнеме. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين بحرمة حبيبك الأمين. جماعة المسلمين ميرا منغلي برالا تاي ميرا سايدمه بينيا Sledbenikja Kur'an-ı Kerim eskere, dini İslam eskere. Nai angle hamdi tekera te iskažina zahvala karši amaro gospodari, stvoriteli, jaratčija, o jekutno Allah Celle šanuhu ve Celle Celaluhu, kolestar sem oleste javerde vel na neamen. Овси господари исто конгоро тај западенгоро, повтано владари таро судно диве. Амен лескере сијам тај јек диве сарине кори лестека оваираме. Амаре ибадетија, амаре постија, амаре намазија, посветимеи леске коанав славиндор оле упредерса. Салаватихем селамите овел, джи о последно пегамбери бичалдук јака дунјаја, о печати са е пегамберенгоро, о рахмети са е алеменгоро, Хазрети Мухаммед Мустафа алейхи салату вассалам. Пегамбери со девел бичалгјале Кур'ан-ы Керимеја, сар опомена машкара демескере чаве, тај лошало хаберида, башо вечно спасение, еверни конге со као да зивинен пе Кур'ан-ы Керим ескере, хајатеске, канунеске. Allah Teala Hazreti Muhammed'e dengele amen gesar. Nailaccio urneco sarvaljani te živina, sarvaljani u Kur'ani te halova hem te praktikuina. İnşallah amen te pira ole skorodrom. Ole te lale sar urneco ko amaro svakodnevno dživdipe. Pa agar ketka deklarini namen sledbenikjatar pejgambereskoro sünneti, odovate ovel lafigotan. Eke pandajek Ramazaneskoro sohbeti, Ramazaneskeri online družba, ko amaro virtuelno međlisi, ko socijalna mreže, Erat palem jek dersi kaspodelina, belkim jek taro najvažna hem najinteresna dersija ki serija taro sohbetja, tano sar ovelape šeitani. O naslov e derseskoro taj amareli leskoro anglimande, tano jek interesno, a dovorom da čudno, a naf sar ovelape šeitani, nekoj bi pučela soj sima potreba te džanaf sar ovelape šeitani, ali kad ka šunao dersi, kad ka
дика и суштина со гаравела пепало шејтани, тега ни кахалјова кобор важно и те пенџара амаре правде душмане. Со накергја сежда амаре да деске, тај денгја зорало лафи девлеске, кај каовел амаро душмани. Ка трудинел пе цело живото, те завединеламен, те и калеламен таро правило, друмо, хем телегареламен, анго джехеннеме скоро удар. Ерат кераја лафи тар амаро лил сар овелапе шејтани. Лил храмомо чирла, а кате бешела дујмиле тај дешуефтато берш. Пиши мојтано лил. Киромани чип. Лил кова препоручинава теараклил ко свакој кер. Соскакава лил, тано лил сар ајна, дикиндоре шејтане, белким кадика хем куркори амаре негативна карактерна особине, слична ко шејтани, хем белким каджангавамен таросуно кај ги суштина амен, несвесно следи најале, хем пучибај кеда амен ка претвори на амен ко мануша шејтање. Англимандетано оригинално лил, олил таро мерајджун нубуве, акаватано лил мерајджун нубуве, баро лил тано. Пиши мој таро Муинуддин Мухаммед Еминул Харави, јек таро мухаддисја ко Багдад. Ерат сасокава кера е шејтанестар, на не парамиса, него и таро лил мерајджун нубуве, хем одотарка и кала поука баше амаро хајати. Англедерте почмина ко амаро дерси, сар свако дерси со родава тумендар, сар миро онлайн джемаати, тај пегамберескере аскеира, казамуринав тумен, те улавено дерси, те споделинено дерси, ко тумаре профилија, ко пораке, ко месенџер, тагиринен анава, хем себе писо наресена нотификација секаске. Кај тавдела амаро лайф, хем да таро себепи со белким некој, торо себепи со улавгана гава дерси, ка промени нел по живото ко шукар. Патуо до лестар кавелту, баро хасенати, сарва керела окурхан азимушан, кој јеке дженека спасинел, тепене спасиња цело не свето. Бисмиллахиррахманиррахим вакерен, хем хизметес керенијетеа, почминен те споделинено дерси. Амете кера ми припрема, котарка почмина, со ерат ка кера лафи, бари тема, важна тема. Иншаллах, одевел кало кјарела кава джандипе ки аменде. Прето дерсите почмина хари миск тема ка амен.
менела и атмосфера. Узимам дека не исто агерме учениќа, со секогаш та некате присутна дали кула и беифтајра, садаке или ко акала дерсија, со бави ненапе хизметејаки медреса, потикно ходжа Алмири, джилесте Алмири, тај амари ти потикни пен и хајри акате. Велким котектаро дерси ка приклучинен пепанда ученике те авен. Те сием спремна, те башлаина, те кера лафија маре, душман естар, со којек начин тано најшукар учители. Соске бакерава најшукар учители, соске дикиндор ко грешке шејтанескере, халоваја, сар Матеова, арманденде, Аллах естар. Сар Матеова палдиме Аллах ескере рахмет естар, тар олескоро сожалување. Дикиндор лескере грешке, амен поправи наја, амаро однос, амаро понашај, хемо долеа спаси најамен, те на ова шејтан. Полафи шејтан на не лескоро анав, него си надимак, со значинела дур Аллах ескере рахмет естар. Дур тар Аллах ескоро сожалување. Па китема сар овела пе шејтани. Кеда дуралдан ка анализири неакаја тема, ки суштина ту халовеа, сар те заштитинету, тари ситуација, те на претворенету некогаш ко шејтани, односно створение, ковај дур Аллах ескере рахмет естар. На не случајно со девел ко Кур'ан азимушан ко буттана андинела е шејтане. Тани некогаш денгенту мен годи соскео девел добором бут андинја е шејтане ко Кур'ани? Дали некад сетингенту мен те пучен ки вештачко интелигенција кобор дром Мухаммед алейхиссалату весселам тано андимо ко Кур'ани, а кобор дром андимо тано о шејтани. Одва шај одма те керенлете и ситу мен чавален куен ко ки вештачка интелигенција. Пучен кобор дром Мухаммед алейхиссалам тано андимо ко Кур'ани, тумен гедајек домашно задача, джико те кераја лафи, шај те правен тумаро чат чибити, емо до те пуче. Кобор дром, Мухаммед, анди мој ко Кур'ани, алейхиссалату весселам, Аллах е скоро најмангу, Хабибуллах. Кобор дром, Мухаммед алейхиссалам анавеа тан андимо штар дром ко Кур'ани, а о шејтани андинула пе офтовар деш офтодром. Штар дром анди мој ко Кур'ани анавеа Мухаммед алейхиссалам, а о шејтани кобор? Офтовар деш офто. Офтовар деш офто. Кас валяните следина, анди мој штардром, кастар валяните аракамен, анди мој офтовар дешу офтодром. Дали акаја бројка нешто вакерела аменге? Дали ке акаја бројка гаравела пе дисаво джандипе? Дали акате дикена ек закана?
Дали јакате дикена ек опасност, дали јакате дикена Аллахе скоро предупредување узјамене? Хајде биру. Бари разлика си јакаја. По цело Кур'ан азимушан, штар дром Мухаммедес Куранов, али офто вардешу, офто дром, шејтанес Куранов. И си стои сава на какари, на слободно. Шукараляна ми. Беш. Узала каба. А мен ек намази дека баштајна. Хем кеда капочмина теокуинау кираети, ко кијами, баштајнаја истиазе. Е'удhu billahi mine шејтани раджим тевакера. O namazi сар тевхидескери манифестација. Практично манифестација е теухидескери. Андре ки песте исто агар, делатан, башвакаванов, хем насочинела, амен потенциринела те ова, те рода заштита англалко Аллах Джелешану холестар. Дали ака те гаравила пе ек джамди пе? Дали приметинаја о сериозност тар амаро душмани анавкер до шејтан? Андре ко намази да андинаје. После, дали касова о пейгамбери алейхи селам си кавела амен, тевакера е'удhu billahi mine шејтани раджим. Bismillahirrahmanirrahim. Pa kedaka ušta o ista lafja, pa kedaka i kljovataro kero ista lafja, kedaka kuvako vordon te tarao vordon te džaki buti ista lafja, kuveaki buti ista lafja, iranu eto kere, pardon, kuvena ko ker palemo ista lafja, ka kuveko toaleti o ista lafja, ka pašlo veteronjaja o ista lafja. Konstantno potencirinela pe ko Е'удhu billahi mine šeјtani rađim. Со добором главна улога дењафе е шејтанеске кодини ислам. Дали акава белким насочинела амен одевел те дикаки лесте те шајлаја лестар годи, те шај дикаја лескоро живото патајла пример. Белким одотеј си буд по-важно джанди пе него ваверте. Ко суре Јасин, Аллах субханеху ве таала амеге акава вакерела шо вардешто ајети, шо вардешу јектоем, шо вардешу дујто ајети джелиле вакерела Елем аҳед илейкум ја бени Адем ла та'буду шејтан иннеху лекум адуввун мубин ва ан иъбудуни ҳаза сиратун мустақим ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون صدق الله العظيم. Ey Adem eskere çave. Na pengjum li tu menge. Maven pokorna. Maden kan e şeytane. Ovsi tumaro pravdo dušmani. Nego oven pokorna mange. Tumare devleske. A kavata no pravo drumo. Kočači pa ov o šeitani. Bu cenet umendar kod delaleti legarya. Taj mukla.
на нели вишем текеден годи. Allah Teala koakava ayeti kerime amenge evernikonge jasno, jednostavno, decidno dela jek ukor nameraja ko nasihati te dela men godi hem vakerla eitumen ademeskere çave manuşalem manuşengeri civilizacija na vakergumli metumenge hem ko Tevrati hem ko Zeburi hem ko Injili akana ko Kur'an azimuşan o şeytani si tumenge javno neprijateli ov zakaninjape tumare da deske kaj oleskoro pokolenije na netemu kelle rahati te pirel ko pravo drumo. Zakaninjape kaj tumen e manushen ka duirarel tumen tar rivistina. Taro šukaripe, tar devleskoro drom. Hem care garel tumen ki zabluta e modoteka mu kel tumen ko milostem nemilost. Godia kalestar na nelite keden Allah Teala vakirala. Tira namen ko početok tari tema baš o šeitani. O šeitani taro džin javela. Ovsijek taro džinja. Olil počminela tari istorija e džinengeri sar resaja hemavaja džiko šeitani. Od ovaka bajrarel islika anglo amareja kja te šaj poškarte haleva disavevu kja. Kolila gyar pişinge. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Angledero manusha ki dünyaya kerdile o džinja. Džin tano arapsko lafi ko prevod značinela učardo jakender. Demek naštidika yani. Nevidljivo. Olay agar anafkerde džin sebepi su amen o manuşa olen naštidika yani. O devel Ecinen stvoringa tarjaga koro kalo dumani. Sa soamende ko manušao prvo stvorimo insani si Adem alaihisselam, ko džinjada prvo džini. Tano dumas, odnosno tarnus. Oftano odat sajeđinen gora. Sebepi su kerdejtane tar jagakoro kalodumani,
Джинен горо фатрати. Ленгери природата ни насочими, те овен бурна, сарияг, сигате те холянен, гарази те икален, бунт те керен, бунтовникја те овен, наклонимеи сигате ко куфури, ко неверство те перен, исјан те керен, те спротивставинен пе господареске, олаи ки одија ленгери асавки природа себе писои керде, јага кере кале дума нестар. Со однесинила педжико мануша, о мануша сар посебно створение тароджинија, керде и тари пув, а и пув си понизно. Упри пув фрдела пе свако билачипа, сар гуној или пислеко, али и пув бијанела салде, гудле, лаче, шуже, јемишија. А каја си и природа е манушенгери? А кава паро ало е шејтанески? И мангля и природа те бангјареле манушенгери. Котан сар пув те овен понизна, мангела те завединелен, хем те овен сар лесте горделива, сар јаг. Те изопачинел манушенгери природа. Котан те овен понизна, те вазден чаломием кибари, сар карактерна особина, те овен егоистија. Котан лендар те иклол шуже јемишија, сар позитивна карактерна особине, мангела те изопачинел, адемескере чавен, лендар те иклон, салде джунгале, негативна карактерна особине. Ваклеа оджинја умножинге пеки дуњаја. Allah Celle Şanuhu o lenge biçalga peygambeyra, avuzalo peygambeyra dengalen hem kitapya, şeriatya. Ola da sinelen peygambeyra. Lenge da resela sine şeriat, zakoni Allah eskoro. Sarka dole ibadet estar, sarka dole taro zakonja ko opštestvo, sarka dža ko kazneno pravo, Сао сегментија, Аллах Теала ленге, кануни, вахи, закони бичалгја, рекал ленгере, джинендар пейгамбейра. Ко свако бичал до шеријати одевел, а каргјален давети кергјален ко покорност, Аллах еске. Сикавгјален о ибадети, Аллах еске. O prvo, джини, дат е джиненгоро, тарнус, тајлескере чаве, сине покорна Аллахеске. Зулджелали великрам. Керена сине ибадети, андарена сине котхан, Аллахескоро шеријати. Ола сине покорна, хем константно, Аллахеске ко ибадети. Бар овакте од джинија јар живине на сине. Шов милетај тријанда берш. Или вавера алим јасова керге. Панч милетај биш берш. Или Ибни Араби каддасаллах сырру сарва керге. Штар миле тај биш берш. Акате си ихтилафи когор берша накле, кија каја фаза. O джинја
Jiminge şeriate. Pokorna Allah eske, panle ibadet este. Ама, кедале, ко крајотар акала берша, одија последно фаза, акале бершендар, машкаро джинија, почмингете иклел, холи, себе писо лингери природа сине, бурно реакција, насочиме кога рази, сигате холјанена, оджинија машкар песте, на поднесингепе. Почмингете улавенпе, почминге машкар пестете маренпе, а некола олендар, геле, ке одија насока, те на овен покорна Аллахеске зулджеле али великрам. Па девлескири холи, погодингјале. Аллах Теала азапи управленде бичалја, казнингјале. Джанена, одова кергјале, хеме манушенгеда. Сар Содом Гоморе или Нухе скоро потоп. Кеда мануша, исто сар оджинија на сине покорна Аллахеске одевел сар лекција, сар опомена, хем казна, казни нела си не е манушенда. Девлескери хули погодинја олен, хем ленгере владарен. Бичалја уприленде азапи, бут джинја мудардиле. Одевел, ко хајати, ко дживдипе мукля, салде одола джинја, кола ачиле лојална Аллахеске, ибадетеске, тајкере напесине ко шеријати. Аллах е скоро кануни. Тега не одевел машкарленде панда ек дром бирингја, ек вавер пейгамбери, хулијанис, па одевел леске хулјарѓа не во шеријати, оджинја геле слединге, олесар ленгоро пейгамбери тај имами, улелеске покорна. Ама, кјакаја дујто фазада, на гелобут дур, оджинја палем машкар песте икал ге фитна, улав ге пеко котора, машкар песте холјанге, почмингете овелен марибе, мударибе, па одевел, палем казнингјане. Ачиле, ко живото само побожна, джинија кола насочиме си некои ибадети, тај гере напеси неко шеријати. Агер, бичалѓа трито не пейгамбере, коанав халет. Оледа синеле шеријати, овда акарѓа е джинен кодини кој имани, бут джинја следи неналисине, нагело јек вакти, одотеда о иста ситуација. Поновин гепе, па коле скоро тан Аллах Теала бичалила Хамус, пейгамбери, джинендар. Лескеда денга јек шеријати, овкерела сине пут емри бин маруф, нехијанин мункер, нарединела сине ошукар, дујравела сине народота робила чипа. Цело по живото проповединела сине машкаро джинја. Сине покорно овхем лескере следбеникја каршо Аллах джелешануху. Агар сине хем иштарто ера таро джиненгери фаза пейгамберен дар солесена сине. Али вакти гело иштарто фазада таро Хамус пейгамбери машкаро джинја
Олада улавенапе машкар песте. Resena meleike Allah hestarte kazdinellen. Hem sa o nepokorna džinija sine azapi fırdimu upravlende kaznime Allah hestar mudarde. Agar bakirala o meleike saren mudarge sem tikne çaven taro džinija olen civde mukle. Se olasine bizogrevja. Čavore. Odola čavea čile sa ratno plen kovasta melejkonge. Maškar odola čista čave, bezgrešna čave, sine je čavo koanaf, iblis, azazil, Haris. Leşkiri day vikinelas sinepe teblis. Liçinilas sine kosfati sar ruf. Leskorodat sine hablis. Kosfati liçinilas sine sar lavi. Alengoro çavo, anafke gele, iblis. Teblis, hablis, iblis. Teblisi daj, hablis odat, iblis o čavo. Prenesinela pe kaj kada odžinja sprotivstavin gepe Allaheske, kerge isyan. Iblis sidingape ki samotija, ko zuht, povlečingape, taro od ova džinengoro opštestva, hem daim sine panlo ibadetea slavindor Allahes Koranav. Odoboron but kerela sine iblis, ibadeti Allaheske, secda Allaheske, namazi Allaheske, slavinila sine doborom Allahe, so meleika mailja čile leskere ibadeteske. O meleika maškar peste akava vakirge. Wallah, haya sovliko amaro gospodari. Akale skoro tan nabalengate ovel maškaro džinja. Skamen mudar gemlen zaten olasine nepokorna hem isyan kerge karşı Allah Teala. Asafke ibadete, asafke zuht postapkaya. Duyrardo taro dünyalık. Naso čimo te slavinel Allahe. Uyguni si samo te ovel maškaro melejke. Podola melejke. Suglasin gepete naso činen pet dovaya. Te pučene Allahe. Zul celali vel ikram. Dali šaj ole te lenle ko nebesja soske asafke ibadetea ujdinela te ovel maškaro melejke. O devel leskoro hikmeti sacanela denge izini emelekonge. Po melejke vazdinge e iblise sarčavoro panda ko prvo neba. Ov odote panda poviše sine panlo ko ibadeti. Panda poviše vozvišinela sine Allahes Koranav. Imrendinge uprileste u melejke. Нали си ефтакатија небесја. Ко свако катитаро небесја, вавер мелејќа. Ке да дикле о мелејќа таро дујто кати. И блисескоро и бадети, ко прво небо. Олада вакерге, ја Рабби. Нека почасти неламен пе и бадетеа хем ко дујто небода.
паѓар ваздингеле омелејке ко дујтоне. Па одулатаро трито небо дикле оладао исто родингеов уклило ко трито небо да дотеда келге ибадети. Пако штарто, пако паншто, пако шофто, пако ефтато. Тега ни диклеле, дженнете скире на мелејкја, о лидери емелејкон горо ко дженнети, Hazreti Ridvan aleyhisselam. Ovda rodinja, ja Rabbi, baremo dženneti da te počasti nelpe, akale ibadet čijaja. O iblis, pardon, kuvela, panda ko dživdi pe ko dženneti. Kana zamišljen sa o ibadeti kerija. On je inače sarov kuvdja ja demete hvagalo je hava. Sorodinger ko dženneti, dživdoj. Namazi. Lestar pošukar namazi tu na kıldingen be. Ya of kıldingen ya bir hak. Gel gayresle. Tevaljani poukatele. Dik akana, dik šukar pravte kja. Na vakeraja paramisi. Nego vakeraja ajna, te diketu. Ma vaker kıldinav. Dik. Kıldinga. I resela ko džennetida. Kuvela i kljola od prvo nebo do sedmo nebo, od sedmo nebo ko džennetida. Isile dozvola, kuf, pir, dža, al. Prenesinela pe kaj doborom sine omeleikja voduševime, taro ibadeti e ibliseskoro, sarjek suštestvo su isile nefsi, a uzal po nefsi kerela ibadeti, bilam doresla džiko arši. Odote komimberi taro biseira, taro diamantija, taro safirija, duj meleikja uprale skoro šero bajrakja i kerena sine, a ov hudba i kerela sine ostala melejkonge, so i brojkava kerela, o Allah džanela ladniku i dobro meleikja šuneno sine, leskeri hudba. Fiken kaj resla? O melejkja leskeri hudba šunge. I tu mangea kale inteligencija te nakavela. Tu džaneli kobor iskustvo isilile. Tu džaneli kobor džandipe isilile. Tu džaneli kobor isposobnost. Akana halilanli soske o štar drom ko Kurani Muhammed siyandimo, ofto vardešu ofto drom şeytan siyandimo. Dikeli izakana. Dikeli te dušmane. Dikeli o sposobnost leskoro. Dikeli o iskustvo leskoro. Dikeli akaja zakana ili pandasove. Valjani te ove zasegnimo ili kasova minge. Gaflet vakerila pe pravde jaken zarte sove. Sarva kerga o peygamberi aleyhisselam. Manusha sovena. Keda merena, džangav gevena. A mislim ko gaflete skoro suno bašo šeitani. Andi najale amli, nahale vajale. Odo leske posebno li leske si pišimo, posebno leske dersi posvetimo, te šaj, te nasočina amari pažnja ko amaro dušmani. Soske te penđargan te dušmane ekvaši borba pobedingan. Vasi šarti, uslov, načelo in princip. Aka naveke haljovea soske
ке да чити неа о Курани да Аллах Теала вакер ја роде заштита шејтан естар. Ке да какълдине намази да андин одија заштита ко девеле шејтан естар. Чи на не тан ко те амен народаја заштита е шејтан естар. А каво укажинела кобор ови истрајно кипицел. Кобори упорно која демеске речаве. Ама оджинја кола јек вакти ачиле кипув одла са чаворе нали, ола вака набариле, ола племе исто керге, ама палем геле према поро фатрати, према природа, те грешинен, те дујрарговен Аллах ескере дроместар, те запоставилен овахи Аллах ескери објава, и дуњаја пердили палем тари цивилизација джиненгери. Тегани Иблис, Аллах естар родин јајзи. Ја Рабби, те дема обавеза. Те хулав ки пув, дема и пув тел ми контрола те вод, ме акален те водинав, ме ленге мире учени кон те бичалав, ме мере имамено до те поставина, e mecinen ko pravo drumo te anaf. Allah ister. Allah Teala da dengale o vlast u pripuf. Kana diken. Dengapeš e ibliseske vodstvo u pripuf. Ko nebesja zauzimo ibadetеа, ко дженнети повлечимо зикиреа. Замисли на која функција е иблисесија. Власникот дуњајакор. Ко небесја панло ibadetеа, ко свако кати ibadeti тамо, ако дженнети зикиреа панло тамо. Демек дженнете скоро шужипа лескереа ќа нахуавена. Овна занесинела пеко дженнете скоро лачипа. Ови мато, ови занесимо, ови насочимо кои бадети. Гјали лескери делеча. Амен де мануша мерена шехидија за телен джула ко дженнети хури. А ово до тетано, панлук кој бадети. Ов халило, сој хуријан го дел. Ој јек створи ми. Остворители дик. Лескоро бари пе. Лескоро шужи пе со кергја каја капка шужу. Ово дори ки суштина насочимо си. Ода те уткинја. Дали си им свесна каски кераја лафи? Кана ке да кераја шејтанецки лафи понекад лен тумен да килескери кожа кувен хали. Ка халовен саро се тингјапе о шејтан. Одевелте делту од ова комфор кој бадети ко прво небесја, ко дуито небесја, ко ефтато, ко арши, ко дженнети, ки дуњаја власнику, ко небесја ибадетчија, ко дженнети зикиржија.
Иса акавате перелие ке адемески. Джанина, шејтани да вакергја, манне девлеа, нема проблем. Моро проблеми јадеме. Ме насиум невернико. Ја ме веруи на вава керело шејтани, ја бирхат. Сос ке исјамен улул азам пейгамбейра. Peygambeira kolla lafi kergeye devleya direktno hem peygambeira kolla o devel lencar lafi kergea melej koncar. Eke pişinen kıvıştaşko inteligencija. Kolla tane ulul azam peygambeira. Кола пегамбеира улолен шанса те керен лично лафи Аллахе. Амен вакераја face to face англиски. Иако Аллах те аля нашните овеле границен face to face нашти, метафорично тоа. Улул азам пегамбеира кој? Нух алейхиселам, Ибраим алейхиселам, Муса, Иса и Мухамед. Значи Нух алейхиселам, Иса алейхиселам, Муса алейхиселам, Muhammed aleyhisselam, Hazreti Adem aleyhisselam. Ola sine ulul azam lencar Allah Teala lafi kerega. Bizo posredniko melek. Maškar akala ulul azam peygambeira. O şeytani da resle odova čest. Tekere lično lafi edevle. Bizo мелеко, посредникот. Остала са пейгамбеира никад на улол пейгамбеира сине на улоленге насипи текерел лафи. Директно е девле. Вахи. Али Аллахе лафи директно на. Прекало мелеко, посреднико е. Али акала Panç peygamber. Hem o şeytani sinelen çest laf Allah'a tekir. Celle şan. Dali halo vaya koja merteba resla o iblis. Koja dereca raklulasi. Kate pouka isi. Кате школа иси. Ама буд баши педа на неко хајри. Буд слобода да на неко хајри. Ајде те читина. O ibliz biringa yek pe učenikos o lično si kavela sine o anavle skoro sine Cehlud bin Belanet بيشالجالي مشكرو جينيا تكيرل امر بالمعروف نهي عن المنكر تناردين الاشكار تن زبرن لو بيلاتشبه او جينيا ولا مدارجا شهيدي كيريا لستا haberina lela بيشالجا дујте ученико оледа шехиди керия. Трите ученико бичарела Јусуф бин Јасиф, али акава сине оштроумно, хем спремно те керел хиле за те спасинел петари ситуација. Хиледжија сине. Кеда манглете му ударенле кергја хиле хем одоле хилеа нашла лендар куртарингјапе ресла джико иблис. Вакера лалески иблис
Sa amare ученике му дардиле одолеске на Ирангепе, акала, агар, кергјами. Иблисеске буд пароало. Салеске решукар ученике со обичал галено да те задолжин гален имам ја товен ола му дарген. Иблис мангля освета. Ту менге валяне освета. Правила пе војна Кипув и војна во денела ко чекат Иблис. Цело лескери војската ромилејќа, ка нападинен са еджинен кидунјај. Поколкерије. Иблис началило ко погарази. Ние ке на поштединја. Каз диклям ударја. Телели освета пе ученик ондар со кергјанен шехидија. Оджинја ке да дикле кобори страшно хољамо о Иблис. Која способност им сила и силе, карамге пеко пештере телопања. Иблис буд берша родин ѓален, кај родила си не му ударела си. Ке да расчистингја и дуњаја, ке да више оджинја некола ко планине, некола ко пештере, некола телопања, гарав гебе. Ов целосно за господарингја управ сакала му дарде джинја. Макар ја ке дикленли акана со заслужинген тумен. Предизвикуинген ми холи, акала и резултати тар ми холи. Дик сави победа ангиум управ туменде. Почминела у Иблис те славинелбе. Навакерела елхамдулилла одевел денгјама такати. Елхамдулилла одевел денгјама изин. Лескере кудретеа меа кава кергјон. Оле скоро помоштено овел сине никас нашти победина. Него саакала вуќа песке препишиња. Со припадине на Аллах еске, ов песке препишиња. Халилен ли и точка кај кергјао прво гјунајо. А калеске ко ислам вакирела пе кергја кибир. Бир. Кибир. Таро акава корено авела. Со значинела бахрипе најбаро. Од ова каске припадинела и слава. И ов акава Аллах ескоро сафати тај анав, мангля те чорелле, те чивелле песке. Ака те кергја ширк, мангля те изедначинел пе Аллахе. Аллах ескоро сафати со иблеске, мангля те присвоинелле, те чивелле песке. Ошај си ли само те вел Абдул Кебир, робо, таро Кебир. Ов, кибри ов ваздингја. Чаламиш бари песикавѓа, родингја слава, песке. Возвишингја пе, славингја пе пес. Ево више, ко тевхиди куѓа ки акида, чак, Аллах ескере сафатја, затие, лелјан песке. Ака ицко грешка кергја. Подолеске свако джено со пес дикела по-важно во верестар, по-вредно во верендар, по-достоинствено, по-супериорно во верендар.
ки песте и керела и бомба е шейтан лыковскери саде. Кеда пучиве и кеда одеа бомба ка пайролем, акале инсани ка кереле мануш шейтани. Одолеске олилви кинела пе саровела пе шейтани. Аке агяровела пе шейтани. Те дикјан нека спотеле дер тутар. Одовај туке доволно гюнахи те правен пе туке са удара джехеннемески. Каз и силе учо мислење песке. Ме окоинава шужо крлој сима. Ме дер си дава шужо фикири сима. Ме сиум шужо оджувля палиман дедикена. Ме сиум шужи омуша палиман дедикена. Са одова и пув. Која шужи јак на топингјапе ки пув. Кова терно на шкоба ингја кокало на улотели пув. Вечно си Аллах Рабул Алемин. Соске родена слава туменге. Слава си Аллах еске. Леске припадина. Еке, ака те јо мати пее шейтане скоро кеда амен мангаја коркорите славина амен. Одолеске да јектаро нон-стоп те уравету, те местинету, те керету, скупо сати, најшужо телефони, шужо возон, марка шеја, си шейтанеске елементија соске славинејато. Славинејато. Душе леврија ми кравата си. И си тутаро 300 денари, 5 евро да кравата. Ој да кравата, а кај да кравата? Ама јо кака ја и си марка. Онда ту заслужинеа марка на сјан сарсари, нали? Ту сјан возвишимо, а? Ту сјан супериорно? Ту сјан селектиримо? Ту сјан нешто посебно? Од чувство кај сјан посебно си иницијативна капислата ове бенк. Ту сежда на штикере. Ту Аллах еске какере, агар глума умре. Ама, кеда ка вело моменти о Аллах те чивел туку искушение машкаро чатали, некој потеле дер туте шунеле, те покоринету лесте колафи, онда ту ка ове, од овакој ка спротистави, нел пеа ка лески. Ем ка кергјове шейтан. О иста особине керела. Кој највише дикляпе ке ајнаджа, не нали? Ко кефсери нон-стоп джаласи на о иблис. Само те дикелпе. Одолеске будте дикету ке ајнада, та ни ек особина на себе славење. Сојто е. Канао джами те прсконил, па овака те чинјан до зове. Елхамдулиллах вакер. Одолеске пейгамбери вакер гја. Керени дова кет кади кентувен ки ајна. Ја Рабби сар кергјан ма шужо, кер му ахляко да те овел понизноем шужо. Заштита бенгестар. И ајна да со дикајамен, огледало со дотеринајамен, тано знакока и сијамен, потреба од себе славење. Свако мануш со мангела различно во венендар те овел и силе потенцијал те овел шејдан. Скавна мангела сарсари ненгере телефонија. Овна мангела сарсари ненгере патик. Овна мангела сарсари ненгере врдија емкера. Ов мангела те овел посебно. Билам о анавда, атиджа менекша, мангаја јек анав, мангаја јек нешто те овел посебно, на нешундо. Себе славење. Мануш джала ки умра, думо иранела кјабаке, иранела пе телефонески. Себе славење ко Фейсбук. Кај си уме? И ту славине девле. Ровте гревонге. А нама каде те промени нету. Роде и совршено промена према одевел. Нак, кари, а?
Сакава си себеславење. Секое себеславење е потенцијал за ошејтанување. Саровела пе шејтани, агјаровела пе шејтани, халилан лисоски кера јакава дерси. Селамун алейкум, ейвалла. Свако посебно ки основа и силе желба баш о себе славење, себе истакнување. А са и од ова, шејтан е скоро карактер. И интересно, Е'удhu billahi minel iblisi раджим на вакераја. Оле скоро анав на вакера. Него вакера е шејтани раджим. Онадимак. Со значинела дуирардо, тар Аллах е скоро рахмети. Соске на неакате андимо ле скоро анав. Азазил, Харис или Иблис. Три на навајсиле. Пейгамбере да јарисиле Ахмед Махмуд Мустафа. Нали? Соске оанава на неандиме. Одговорта на бут едноставно бут школа килестејси. Белки одовте е'удhu billahi mine шејтани раджим, од ова шејтан белки на не Иблис. Белки од ова шејтан си ајна, ланг, си кавел ту коркоритут. Белки ту родеа, заштита коркоритут артена кергјове агјар. Тарте нефсескере желбе страстија. Белки, соске Курани керими вакерла кај си шејтани, мануша шејтања. Мануша шејтања, тане о карактера слична ку шејтани. Готово. Свако карактер слично ку шејтани си шејтани. Ке да вакере е'удhu billahi mine шејтани раджим, значи белким ту родеа ко девел заштита на само таро Иблис. Таро свако ек шејтани со исиле асавке карактерна особине. Тар ленгер и злоба. А највише коркоритутар соске туда те иситу одола особине, туда си јан пиравеа туја, одеа потенцијално каписла. Пас! Тарело да и бомба, со после керела тубенг. Тега никеда ов мударга сајаджинен упри дуњаја, славен ѓапе песо, девел дикла лескоро гюнахи. Ама одова си не тајно гюнахи. Омилејке одова на примитинге. Одевел шај си не одмате казнен. Омилејке га почем песен соске. Офт котороа нав джихад кергја. Си неки служба. Башо тоа нав. Аллах Теала, мудро, лескоро тајно грево, кај галеле, кој јавност. Цар, од ова кој силе учо мислење баши песке, со славинела бе пес, олеске најпароки дуњаја сој, те покоринелпе некаске со надела важност. Одолеске одел Иране напео мелеке вакерга. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, meki dunyaya ka kirawi khalifa. Khalifa? Ve dunyaya nali dengen mange. Akran kodare kilo khalifa. Dunyaya vodina valas neme. Allah Teala vakella akate khalifa valane. Haro alales. Ali ovda na вакерга директно, него пало зикири на синелеске шукар, джикере гело, кергя песке обдала.
Sa amen de kere. Palo zikiri, cikere, so dikla, so osetinga, so čustvinga, so primetinga, o zehri pestar, va vere murideske da frdela. Dela odaja uloga. Ovda te navakir, ja, ama halale i janza. A halife ka iklova. Eme akava našti podnesiva. Odola dive sake da le tu kalale odea muka, omelejkja kede nape i zagrižime omelejkja. Dikelanen mazumi alor uzilen de vakela soitu mensa. Ava be iblis vakelia. Çitinaya ameno lefhi mahfuz. Odote diklem pişinela kay yektar Allah eskere paşutne Allah eske dumo kayla. Yamen dikaya maşkaramen de koya. İblis lenge vakera şune. Meda keda çitinava sino lefhi mahfuz. Dikakala. Lefhi mahfuz soy. Allah eskeri programa od početok do kraj. Сасока десинел пету од ова читинеале. Од ова и пишимо ко дуј плоче, а навкерде лехви махфуз. Кодола дуј плоче, амаро да муабети бешало. Пишимо. Сасока десинел. Од олесков джанела Теврат, Зебур, Инджил, Куран, саки годи. Хафузи си. Ово лефи махфуз читинела си. Дозволате читинела Аллахескери програма. Сасу каде синел. Билам ке да палдела лео девел таро дженнети овакерела. Я Рабби, дема изини чико киамети. Котаров джанила о киамети. Соске читингео лефи махфуз. Ов джанела. Аллах Теала вакела. Тусиян машкара дула каски денде. Дендо изи. Обратинела пе мелейконген вакерела. Ме ек диве читиндоро лефи махфуз. Реслум коек тан пишинела е'уду биллахи минешшейтанир раджим. Ме да пуштум, я Рабби, која кава шейтан? Дујрар до тере рахметестар. Вакерга ектар мире пашут несо ке иранел мангетумо. Ме буд холенгюм. Sikavle mange ya Rabbi pengum Allah Teala vakirla najala durka dikele. Tegani rodingum Allah estar izini te osaminavma te cidavma ko ibadeti hiljada berš pelum ki secda. Arman dengum odole mahluko odole stvorenie. Şeytane. O iblis arman denge şeytanı. Pes. Şunga kala laf yo meleyken vakirge ey iblis ker amenge dova. Ker dova odevel tena mukelem tena del izini amente ovo dola soje devleske kairana dumu. Po iblis vazdela pe vastem vakirla ya Rabbi ya Erhamer Rahimin akale meleikon araklen tena oven tar odola sotuke dumo kairanen. Amin vakirge o meleike ama of keda vakirge idova nandin yapepes. Canen ali soske. Sinele uço mislenje peske. Međutim, doborom paše Allaha, nema šansi me tova varmandeta. Eke o sigurnost koji imani, tano kufur. Sigurno od develka oprostinela. Sigurno od devel mangelama.
тоа е куфр. Туко таро доваѓане. Ништо не сигурно. Одолеске кој ислам, о калби валяни ки средината. Ебу Бекир радијаллаху анху. Те џанава са тане джехеннемлие, јекси дженнетлија, надинавам, белки ме кава вишал. Те сине сарне дженнетлие, јек джехеннемлие, палем сиун кидар, мете на овав, од ова джехеннемлија. Муслимани, валяни асав, ко калбите овелне, секат кинада, ко Аллах е скоро жал е мерхамети. Сигурност кај наете мангелма, ем сигурност кај мангелама, кафири керела е мануше. Невернико керела. Па ало вакти, о тајно грево е и блисе скоро те и клолко мегнани. Одевел, пемеле и конги сарва керега, мека керавки дуњаја јек, халифа, олава керге соске ка кере јек халифа, ка кере јек инсани со ратка човерел кипу, неред ка кере. Соске диклеи ситуација е джиненда. Асавке бука палем ли некој? Аллах Теала вакирала меđana odova sa tu menađanen. So, te kalav e iblise skoro garav do günahi komekdan. Tu menađanen avso kerga. Pa odevel biçalge meleikon ki puf telen kotor puf odevel stvorinja Ademe skoro bedeni le skoro trupi taričik. Ке да шукило, о иблис нон-стоп вртинела бе трујал Адеме скоро трупа. Онда и трупава гјар. Ништо на не рухи, на е дживдо. Кело одори куела. А кела кој шупливо Андре. Шупливо. Посавелале кологи, одотари клјола Адемескери пупка. Посавелале кологи, куела одотар Андре. Пирела са. Пенела диклюм цело јек свето Андре. Сари галаксија макрокосмос, така на диклюм Андре микрокосмос. Јектан диклюм баробар вали пе Андрейси, пробингюм те права удар, панба сине манге, стегин гјапе мовоги. Сој да те керав, кодова тан нашти сине кувава. И клило, нем гело комелејќа вакерја, аве ме кугјум ко Адем и Андре, ови шупливо, ови сар јек цело бари диз, локесте шај пиреа, ама и си ек танодова там панло и менашни прававале. Стегин ѓапе мовоги. Еј мелејќа, одевел те кергја е Адеме, амендар пошукар, амен сока кера. О мелејќа, да. Нефсина неле. Ова кергја, амен си покорна, па шо господари, ем створители. Ама кале нефси силе. И блисе скоро шејтани сине о нефси. О нефси, начола ради. Ода сыкантија некој мандар пошукар. Долеске машкаро ученик јада, те и си асавки ситуација. И ја кава улов пошукар, нашти поднеси навале, джанка и пиравеа, она свали пе шејтане скоро. Аллах Теала, сарнен тера кела каре ситуацијата. Одолеске вале родела пе сежда, тео е покорно. Аман сиде туки страна, мате пере, ке каја шејтанескери чик. После Аллах Теала, дик
Sar canela kana teikalelo günahi ko javnost. Te obelodeninel o garavdo günahi iblis estar. Sikavela ya ademe sa o anava. Kana akate وعلم آدم الأسماء كلها. آدم sikavgale sa o esme, baš o sa. Ja kana nekola vakirina sikavgale o anavataro hayvanyataro buka ama aç Bukhari. O da canına lesine meleke. O iblis da lefi mahfuz çitinge. Ya ovna canela. O Allah Teala vakirla. Haydi tumen vakirina kale bu kengere anava. И мелејке тако. Иблис да со читинела лефи махфуз так. Ки програма информација сапке на не. Ајде! Кутара кана кава джандипе, меа кава чити, њума кава на жанава. Саве есме си кав геле. Исмул Азам. Или свако Аллахес кере Анава, Есмаул Хусна, исилен силаем теджелијати, баш во свако ситуација и си јек моменти хем ко бордром те андинелпе, те остваренелпе јек бутик. Свако букјакери есма иси. Одолеске да Аллах Теала, ко Куран Азимушан, вакерла, Аллах ескере анаватане најшуже, ке дека роден нешто, лестар, роден одолес менцар. O esme sar leduni ilim dende Hazreti Adem eski. Sar odova leduni ilim Hızır Musa Musaske vahiresela Ali biçalela leko Hızır Tesiklol lestarcan dipe ikrayka o Hızır vakerela sağ kavaso kergüm o Allah izvestingama Sar izvestingame na şungum Meda sahibi vahisyo Eke Allah Teala ke da nekas magila te delle posebno džandibe. Jakava delare Hazreti Adem eske, je kasavko specijalno posebno džandibe taro Allah eskere anava esme. Особено буџене вакерена кај обџанила сине Исмул Азам, со и гаравдо Allah ескоранав, Иса алейхиселам мулен ваздингја акале анаве. Муса алейхиселам у море правгја акале анаве. Ismul Azam. Allah Teala emelekon geme sa odete şeytan eskeda akate dikela pe kayo Allah Teala na izdvojnila e şeytane taro meleke. Saske o meleke leleki halka piri. Yuvakela. Keren zakana secdaya demeski. Oftumender poşkarcana. Sarine kerge secda iblis. Allah Teala iblise pučela suskina kergan secde iblis. Diko Allah Teala kate si kavelamen ma kaznien nikas džikote na razjasnine, na osudine, te jek sudo tikno te raskažinil pe leske da den šansa ti skažinil pe tumenda i kalen tumare dokaže tiken. Na odma neka ste osudini. Neke evo Allah odma pučela. Soske, hajde vaker te dika. Ja, kela mešim lestar poška. И наставинела кана од ова со нашти поднесинела нека сте овел лестар пошукар добором кој рардиле лескере јакја лескери ароганција више добором джала next level соуштела е девлеске да те појасненело буќа
а Аллах сажана. Баба керела? Mesum kerdotari jak. O si kerdotari čik. Si kavela o primer Allaheske te bišaj halol. Od ovako su sažanela. Eki i arogancija, taro zavidljivost, taro hasedi prema nekaste, kora kerela je manuše, ili o pašipe devleja, o čustvo kaj si paše nekasaja, cidela и перда да таро почит. Одолеске нека са ја маов паше, соске опашипе, ваздела и перда ваши сајгија. Мангелате пенели пуф, кали, чикали, газинеа. А месиум јак, парла и нава, свети нава, код дуралдан шај примети неам. Почмингја песте фалинел, ali epuvja e ademeskeri osnova te umalovažinel. A kate si kavela jek oratorstvo, jek veština. Saršaj тут te vazdetу, a vaverete perave, te rodeo slabostja. Tartoro soparniko, odolate vazdelен ко јавност, te dikенпе, a tere kvalitetna buća te izdvojnelen, a kaja veština si šeitansko veština. Manipulacija. Ов прводова кеја. На дела о позитивна емо негативна, него само о негативна акатар само о позитивна. Негативно со позитивно и дефинитивно он ќе успее. Да ја политика следиња и Аллах еске да теринела те дикела јар. Манипулација упродевала и корордило више. Лескери грешка више граница на не само јек сежда. Тълна холјангја леске сеждаке. Ов ширке. Аллах е скоро анафу при песте манглјателел. Пес славингја узова Аллах. Ово до те изедначингја пе манглјате изедначинел пе девлеа. Тарабуту од ова паше осет. Овде велва керела Хулио до Тартаро дженетија кате надоли кој нела туте ваздето. Хулио. Па ало леске, буд паросо е адеме биринге англилести. Добором бершаме акате на калгимоват. Добором си умсинете ти служба. Јака на ман фрдеја адеме леа. Ира тутно адем. Позната калалафија? И парамиси адем шейтан панда живинела ко амаре кера, ко амаре сока ке амаре мала, ко амаро друштво. Ко амаро социјално обкружување. Адем карактер, и близ карактер, и си. Леске си одерси, саровила пе шейтан. Туки дневно ојки кујна беше латиромнин, лафи кериндор веќе почминена те сикавен о особине, кои сој. Те пазинето. Така ли? Оде овакер га Хулио до Тарна долин којнела од тете ове кибереа одма иклоп кочачи петусијан таро понижиме. Веќе акате ово вела шейтан. Ови блисо вела шейтан више. Иака на дик. O şeytani sokera. Sebebi so zavedinganma. Dikaka. I vina na ne leskeri. I vina i krivica фрдела упро Аллах. Джелешан. Tu te kaderea odlučingan. Međanava tu lefi mafuz pişinea kereasa. Tu odredinea, tu osudinea. Sebebi so tu pişingan mange ve çakava a dobrom kelerganma. Tu себепи со завединѓанма.
Келерgen ma sakala beşatu sacanea. İkergen ma uzitute adiklan sakala. Kergen tu kai ništo na janea maja kate si ucine ništo nova kergen ma gen. Ina predupredingan ma. Sebe piso zavedingan ma. Me katergiovav kotirodrom. Kosiratul mustekim. Hem butejenen tarakales kere čavel ka zavedinav. Taro pravo drumolen kai kadav prema mande kad si davlen. Odava kadike. A kate si kavela po sposobnost. Pe kvalitetja. Ama taro šeitanlık. Dika ga nas ogra. Meka avav lenge paše. Te si davlen ki zamka. Ka avav anglal, palal, levo, desno rikolendar. Побаро котор олендар на нетеовен туке благодарна. Ка следи ненмаман. Ама сузнашинела акава ка вавленге лево, ка вавленге десно, ка вав палал, ка джав англал. Ка окружинела мено шејтанија, јер, али означај сој, отумачи ба сој. Дикака. Ка вавленге лево, ка шужаравленге изина. Ка шужаравленге о алкохол, о бијава, о комфор, о раскош, о комари. Лево и одова. Само не валјаш на улица. А десно? Ка вавленге десно со значено. Како вавленге тари религија. Таро аетија, таро хадисија калавлен, кај калавлен гери годи тари религија. Говорџене читинена, бе, акана кава хадиси, дема аети, десно веќе ле ови кувдо, пат, десно ригатар. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sova kerge. Nane duro vakti ke na manusha beşle ko kovleya takya kavakeren madema hadisi dema ayeti. Arman Allah heskeri upriyo va manush deva. Naneli isto dova sova kerge o devel tajle skoro pejgamber. Ama hiç. Kubur cene Газинге Аллах ескери наредба башо иттихад. Јеки пе умете скоро? Те на улавамен тефрика ко групаци. Аква си фарзи. Ама, о народу улавена. Кувде и десно ригатар. Овджала ки джамија мрзинела пе прале ки джамија. Кувде и десно ригатар. Овчитинела курани, кылдинела теравија, кана Какерел разна ибадетја, али башјамен ге лошно мишленје ковеле. Кувдои десно ригатар. Тари религија лескери годи пердили бенгалипе. Значи, кававленге лево, кававленге десно, а кава значи нема. Хем таро харам и тари зина ка цидавлен таро алкохол, хем да таро ислам да мека и клевавленге ка анавлен комородром. Каджав палалдан. Со значи нела? Кававленге тајно никад нашти осетинена, мака и си присутно. На нете джанен ка шашардинен кој кергјаленге и бути, аге артикло. На нелен дефиниција сарре слема менџија кава хали. Ске палалдан алю. Кади келпе кајтано ка шашардинен. Канасијан ко лавиринти, палалдан ресля. На синето зорало е узубилајме, шејтани раđe. А кававленге англал со значинела? Лично, face to face, авава правда, ова кераваленге, месимо шејтани дава ту паре ен власт, манге али бе. Ојаве, еми клјона сатанистија.
Джефри Епштейн. Сатанисти, вакералапески, мен религија манга. Пошто и наја, бенге аменси, бенге масонија, илуминатија, аканал председателја, о војне. Сасија, кава, шејтанеско розетини. Макле, фат. Ама face to face иклило мангена ли ве замена, денма тумари душа, ко договор ме кадавтумен властки дунјаја, паре кадавтумен сасомен. И ола бикингеп. Нали о Курани да вакел ахтеджанен баша со ола бикинге по ахирети. Еке. Кава вленге англе. Значи као вела савке да англалдан кај каос. Мерава, месимо шејтани, добро, кадавту властен паре. Оја, авава, готово. Договор јасно, гласно, децидно, не наваляни палалдан тајно тежа. Наваляни леске лево теа карале. Не наваляни тари религија те куреске. Леске, ава, англе, асавке карактереске. Вакер кавели мансар кава. Казавединав. Царо соштар рига казавединав адемеске речаве, не му успејнела кодова. Соске успејнела кодова, соске амена маре душмани на пенџарај. Кедака пенџара шукаре шејтане тегани амен кадика кај овси ектаро најбаре нимет ја андиме кукурани. Аллах е скоро благодеци о информација шејтанески. Соске пенџареате душмане. Пенџарјаните душмане, екваш борба ту победи ми туке веќе. А канал ачола само одлучност ем верба. Ту поверение ко девелен ко Курани. Амен више и сјамен поверение ко авиони ко одова со возинела лево капетан него ко девел. Нали? Еа гана саровела пе шејтани. Цело дерсија калески и вакер. Дека гана. Со кергео шејтани. Ајде. Со кергео шејтани. Број 1. Дикляпе повредно адеместар. Тудате дикету повредно ваверестар. Саровела пе шејтани е ке агјаровела пе шејтани. Кедака дикету повредно, по-специјално, по-супериорно, по-квалитетно, по-посебно ваверендар. Ту кој сјан никој на не. Дујто. Узалудова со ов дикляпе повредно адеместа. Никад на прифатињапи грешка. Мануш со на прифатинела кај грешиња. Мануш со на джалата извининел пеке да грешиња. Саровела пе шејтани мапуч. Вечуло. Ске на прифатинела кај кергја грешка. А со однесинела пе джиамаро дат. О адем. Ов прифатињапи грешка. Родиња опрост Аллах е стар. Извиниња пе. Иначе осолдо и грешиње. Емо адеми. Емо иблис. Ама о иблис уло шејтани, соске на примиња, на прифатиња кај грешиња, а о адеми, овда палди мо дженнете стар. Ама, одевел прибириња ле палал, соске извиниња пе, родиња опрост. Прифатиња пи грешка. Саровела пе шејтани, мануш со на прифатинела пи грешка. Најважно, ваверен дикелален крива баш по успех. Баш по неуспех. Пардон. Ов пиравела шејтанско особине. Значи, дикляпе пес повредно ваверендар. На прифатиња пи грешка. Дојто на осетиња пишманлыко. Ле на халяле и јан за андрал. На неле грижа на совест. Абе, месоцке ајар кергјум. Абе, уидин ѓамали ајар те кера. Акава и неисправно, валла. На вакерела одова. Напротив, вакерела најшукар, нешто со кергјум акавај. Нема шанси, ова е пресисно. Ајар анализа си, леске. Дикела перспектива е блисески.
Ако е ароганција шајте байрол, лекцијата и кере девлескеда. Те вакера маачи арабби. Овке да си не од ова дивео до тем ту бучкажан ме гелюма. Ов пошминала Аллајския кана годите дел. Ко судно бре. Исто грешка какера. Кјутин бре. Туджанија и арабби вакерем кјутин. На дикляпи лаđ на лаđаргјапе нефсен. На вакергјапе нефсеска бе добро бе и ситули хари лаđ бе. Самокритично на сине. На насочингјапе ки теубате извининел пе девлеске. Хем чинавгјапи надака и некато девел леске ко опростина. Еке агјаровела пе шејтан. Саровела пе шејтан. Цело дерсија калештарела пе. Панда и си таролила, мам буткава. Ковор сад. Бишуевта? Дешуевта. Доста си тај саки утиси. Еке агјар джемати мислимин реслем панда јек дерсиджи ко крајо, сар овела пе шејтани. Аллах джелешануху кабулите керел амаре ибадетја, амаре постја. Ака натане о последна деждиве сабена, коте и гаравди или летул кадр, ака на почминена о финансиска ибадетја, амен сар роман исламско школа, тумендар родаја пико те дониринен аменде тумаре садаке, тумаре зекјатија, баши роман исламско школа, баш вакалалила, тешај штампинален, тешај амаре школа те функциониринел, тешај џиокова да беш панда дерсија гјар, те наставинен, панда ученикја те икала. Панда неве информације, велким џиокова беш кадобина. Мукаватумен Аллах еске кој манети вакирендор фије мамилла. Ассаламу алейкум ва рахметуллах ва баракат.